أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Ass-agi ad akent-d-xedmeɣ taḥelwat umi neqqar les faux cookies. 5 grammes de margarine. Bismillah. Hata 125 grammes de margarine. Hata tmellalt. Bismillah. Ad nernu snat tfelwin n wučči n sucre glace, bismillah. Waḥed. Qaseɣ-tent-id. Allez. La vanille. Tiflut n lqahwa la vanille. Ad nexleḍ akk annect-agi s ubatteur. Ad nuɣal. Nerr ciṭ n lfarina, atan. Mbeɛd ad rreɣ tapuciṭ-agi giɣ s les gâteaux. Bismillah, ati. Tagi d tiflwt n wučči n bicarbonate de soude. Wagi dagi d kra iɛeqqayen n zzbib slexseɣ-ten deg waman iḥman. Wagi d tapakit-nni n ccikula n 1500 frank, ɛrabimt-tt, xedmemt-tt akka, ata. Ad nernu ayen d-iqqimen n lfarina, ad nxeddem, ad nxelleḍ, ur zmireɣ ara ad kent-id-fkeɣ la quantité n lfarina, xedmemt ama ad teffeɣ-d la pâte akken iwata lḥal. Tura kumaṣaɣ ad tent-xedmeɣ d les boules, d timecṭaḥ, ad tent-neg akka daɣ, ata. Ad tili la pâte lqaqet, ur txeddmemt maïzena, ur txeddmemt ayen kan i kent-id-fkeɣ les ingrédients. Ad tent-nerr akka d les boules, ad tent-nerr s afornu mi wwant di lkuca, ad kent-id-waliɣ la décoration amek. Tura ffɣent-iyi-d 20 tgaṭutin, walimt-d, mi wwant swadda ceɛlent-asent ciṭṭaḥ kan akka sufella. Dagi acu yellan? Llant snat tfelwin n wučči n leɛsira, llant rebɛa tfelwin n wučči n la confiture. Ad txelḍemt kullec, ad sen-nexdem akka tgaṭut ata. 125 grammes de margarine, ad d-issufeɣ 20 tɛeqqayin swaswa. Dagi d lgufriṭ, akked unat, akked kawkaw s iqecman, lgufriṭ n ccikula. 125 grammes de margarine, muqel acu ɣ-d-issufeɣ, issufeɣ-d 20. Anta acek-itent, ma ifat yeqqim upasu umayel, ad yeqqim yetɛedda. Ma yella yeɛǧeb-akent, xedmemt-d i warrac, ati, présentable et joli, ǧǧiɣ-awent lehna d talwit, ar ticki ma yebɣa uḥnin, ncallah. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.